nesreću koja sada stiže i svi su veseli, a tek smo na početku, jer ovo je put u zemlju snova. I svi su veseli, a tek smo na početku, jer ovo je put u zemlju snova. Šaronio je! Drži ga! Drži ga sad! Tako je! Sad, bacaj! Dobro je! Tako je! Dobro je! Idemo! Dobro je, moci! Izvoli. Ti, slugo, moja zlatna lopta je mokra i to je sve tvoja krivica. Jasno? Da, znam. Ali ti si me pogodio loptom. Što? Ja sam princ. Naređujem ti da ju s mjesta očistiš. Čuješ? Hoću. Zar ćeš je obrisati tom krpom? Da? Od nje će se još samo više isprljati. S mjesta odlazi po čistu novu krpu za moju loptu, jasno? Što se to ovdje događa? Ti si slobodan. Da, visosti. Prinče, izvolite svoju zlatnu loptu. Gubi se. Odlazi. Bleh. Kako se to ponašaš? Da je kralj živ i da je vidio ovo, jako bi se rastužio. Vladati ćeš ovim kraljevstvom i nećeš moći biti takav. Sjeti se željeznog čovjeka. Sjeti se Hansa. Jesi me razumio? Da, majko. Lijepo se ponašaj. Opet Hans. Toranj. Pitam se da li je on stvarno unutra. Jesi li stvarno tu unutra? Ko je to? Zlatna lopta! Ispala mi je! Hej, Hans! Što želiš? Da li ti živiš u dvorcu? Hej, digni mi loptu! Čuješ li me? To je naredba! Ja sam princ! Čuješ? Ti si je ispustio, ti je podigni. Što? To ti princ naređuje! Što ti je smiješno? Ja sam princ! A zašto bih ja tebe slušao? Meni nitko ne govori što da napravim. Vrati se u dvorac. Daj mi moju loptu! Čuješ li me? Uđi i uzmi je sam. Ali... Nisi dovoljno hrabar da bi ovdje ušao. Hrabar? Pa ja sam princ, ja sam hrabar. Onda dođi po svoju loptu. Samo uđi kroz ona vrata, ako imaš hrabrost. Ali vrata nemaju ključ. Pronaći ćeš ključ ispod majčinog jastuka. Ispod majčinog jastuka? Zašto se tako ponašaš? Ne smiješ biti takav. Sjeti se Hansa, željeznog čovjeka.
Zašto ne priznaš da nemaš hrabrosti ući To ovamo? si rekao! Vratit ću se ja, vidjet ćeš ti! Možda se i vrati. Hej, Hans, pogledaj! Imam ključeve! Aaaa! Što je bilo? Znam da si malen, ali svejedno moraš otključati vrata da bi ušao. Imaš li hrabrosti ući po svoju loptu? Ja sam princ! Nećeš me nasamariti! Sada vrati mi moju loptu! Stvarno je hoćeš. Dobro, sam je uzmi. Pusti me! Pusti me, što to radiš? Ti prevarante, pusti me! Nisi ti ušao zato što si hrabar, već zato što si naivan. Idi sad po svoju loptu. Čekaj, Hans, nemoj ići. Ako pobjegneš, majka će biti jako ljuta na mene i svi će mi se smijati. Dobro, dođi. Pusti me. Evo te, dečko. Ja nisam dečko, ja sam princ. U ovoj šumi ne vladaju ni prinčevi, ni kraljevi, razumiješ? Idi sad gdje hoćeš ili ćeš možda ostati sa mnom. Ja sam princ, zašto bih ja ostao s tobom? U ovoj šumi žive opasni vukovi. Ja sam princ i ne bojim se nikakvih vukova. Vukove nije briga jesi li ti kralj ili princ. Sjeti se. Znam to. Pomozi mi, Hans! Pomozi! Hans! Pomozi, Hans! Hans, pomozi! Ako želiš ostati sa mnom, moraš mi ponekad pomoći u poslovima. Slušaj me pažljivo. Pazi na ovo jezero. Ako samo list upadne u njega, ono više nije čisto. Dobro. Vidimo se kasnije. Zašto moram paziti na ovo jezero? Pa to je samo obično jezero. Počinje mi se spavati. Budalo. Zašto nisi pazio na jezero? Pogledaj ga sada. Pa to je samo list, to je samo list. Nije to ništa. Rekao sam ti da i list može zaprljati jezero. Zašto si tako ljud zbog jednog običnog lista? Jezero je potpuno isto, samo treba izvaditi list i bit će kao i prije. Pogledaj jezero. Dobro, dobro. To je tvoj pravi izgled. Ako nećeš paziti, nemaš zašto ostati sa mnom. Vrati se u grad i probaj tamo izliječiti taj tvoj grozni izgled. Moje lice. Ne.
Ako se stvarno želiš promijeniti, zaboravi da si princ i pokušaj sam živjeti svoj život. Možeš li to pokušati, maleni? Zaboraviti da sam princ i živjeti svoj život. Ja to mogu. Onda dobro. Ako se ikad nađeš u nevolji, vikni moje ime i ja ću ti doći pomoći. Neće mi trebati tvoja pomoć. Onda dobro, valjda više nećeš naletjeti na vukove. Požuri onda. Neću trebati tvoju pomoć. Tako sam gladan. Gdje ću naći nešto za pojesti? Hej! Otvorite! Otvorite! Ko si ti? Nikad te prije nisam vidio. Gladan sam, dajte mi malo svoje hrane. Što? Ako želiš hranu, onda ćeš za nju i raditi. Jel čuješ? Raditi! Što? Ali zašto? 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 Zato što svi ljudi rade za hranu. Osim kralja i njemu sličnih. Eto zašto. A? Ali ja sam... Zaboravi da si princ i pokušaj sam živjeti svoj život. Želim raditi kod vas. Ti tražiš posao. Nisi to prije rekao. Da, tražim. A jesi li ikad prije radio? Ne, ali ću se potruditi. Ulazi. Udaraj dok je vruće. A! Probaj pumpati. Prestani. Ne znaš ništa raditi. Pokušaj s ovim. Udaraj jače. Ej, drži ga čvrsto. Izlazi van. Što da radim? Treba mi posao. Tražiš posao? Tako je, gladan sam. Svi smo mi gladni, radimo cijeli dan, a kralj nam uzima svu našu ljetinu pa nemamo što jesti. Tako kralj uspijeva održati bogatstvo. Od toga prave zabave. Upravo si, tako je. Što kažeš, hoćeš li raditi ili ne? Ne, ne mogu. Onda bolje kreni, jer mi moramo nastaviti s poslom. Dajte mi hrane, inače se neću maknuti. Želiš hranu? Ja sam princ. Jeste li me čuli? Ja sam princ. Baš je smiješan. Tvrdi da je princ. Da li i jedan princ moli seljake za hranu? Gdje postoji takav princ? Zaboravi da si princ i pokušaj sam živjeti svoj život. Je li dobro? Što je bilo? To je teško, zar ti to ne znaš? Evo, jedi ovo. Gladan si, zar ne? Ajde, jedi. Hvala vam. Ajde, brzo, ostane padneš! Brže! Pazi kod hodaš! Ne znam plivati! Živjeli! Ajde, Popi, ugrijat će te! Hoću. Ajde, Popi, brzo! Ajde! Tako mi je hladno. Moram naći posao. Ništa ne radiš kako treba. Idi počisti vrt. Tamo barem ništa ne možeš razbiti. Žao mi je. Hajde, požuri. Da
da zaboravim da sam princ. Ne znaš ništa radi. Pazi kud hodaš. Ne znam plivati! Živjet ću sam svoj život. Kako prekrasna djevojka. Dječače, ti si naš novi vrtlar. Da, ja sam vrtlar. Cvijeće još nije procvjetalo. Da, pogledat ću. Predivno je. Nisam znala da ovako lijepo cvijeće raste po ovakve hladnoći. Znate, divlje cvijeće je otpornije od onoga u vrtu i puno je ljepše i nježnije i tako. Zaista? A odakle ti dolaziš? A, iz daleka. Iz daleka? Da, iz daleka. Oho, Ej, dečko, ne troši vrijeme. da, naravno, vidimo se. Hvala ti za cvijeće. Molim. Ej, gdje si? Zapalite ih sve! Pomoć! Pomoć! Neprijatelj! Neprijatelj dolazi! Pripremite obranu! Razumijem, gospodine! Brzo bježi! Ej, šta radiš tu? Brzo bježi! Brzo bježi! Neprijatelj dolazi! Bježi! Ali zašto se ne borite? To je nepravda. Vladati ćeš ovim kraljevstvom i nećeš moći biti takav. Lijepo se ponašaj. Ej! Zaboravi da si princ i pokušaj sam živjeti svoj život. Borit ćemo se. Bolje da se borimo. O ne, sve je zahrđalo. Znam što ću. Razgovarati ću s Hansom. Hans, u nevolji sam. Trebam tvoju pomoć, Hans. Što se Neprijatelj dogodilo? napada dvorac. U velikoj je opasnosti. Posudi mi svoj mač i svoga konja. Rat je. Ali zašto se ti boriš? Ti nisi princ u tom kraljevstvu. Zašto se toliko trudiš? Želim pomoći tom kraljevstvu. Nije mi bitno što će biti sa mnom. Želim pomoći tim ljudima. Želiš pomoći tim ljudima bez obzira što se dogodilo tebi? Tako je. Znači tako. Pogledaj u jezero. Moje lice! Ne možeš se boriti samo s jednim konjem i jednim mačem. Hans! U redu je, borite se. Dvorac će možda biti srušen. Ja. Obranimo dvorac! Pobite ih sve! Mora da je pomoć s neba, pobjedili smo, dvorac je siguran. Stanite u red! Tko je vodio ovu vojsku? Moramo zahvaliti. Gdje je taj junak? Gdje je? Kralju, zvali ste me? Spasio si moje kraljevstvo. Tko si ti? Ha, reci, tko si? Skini svoj oklop, molim te. Hoću. O,
Kakav zgodan mladić, sigurno si princ neke zemlje. Reci, s koje zemlje dolaziš? Ne, ja sam samo običan vrtlar u vašem dvorcu. Ti si vrtlar? Tako je. To si ti! Znači tako, pa nema veze da li si princ ili vrtlar, ti si muškarac. U mojoj zemlji vlada mir. Pripremite sve za vjenčanje. Odmah sada. Super! Napravio si dobar posao, dečko. Sada si pravi princ.